Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa binasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Amma ba'd. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli waj'alni waziran min ahli rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'alni min ladunka sultanan nasira. Al-ayah hadratal muhtaramin ma'asyiral alimul ulama wal karimul kurama sahibul wal fadilah wal fadil sahibul karamah wal fadilah. Tsumma nakhusu khusun ma'asyiral mu'alif wal mu'assis wa khusu khusun khosos mu'alif Tapadabul alim wal muta'alim Ki Haji Hasyim Asy'ari wa ali baiti wa dzurriyyatihi, dan kepada segenap jamaah matawali dimanapun saja berada yang telah berkesempatan hadir menyatu dalam satu gelombang tholabat yang sama, dan semoga semuanya senantiasa diberkahi dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Monggo sederengipun pengajian kita milai, kita hadiah Fatihah datang para leluhur-leluhur kita yang telah mendahului kita dalam perjuangan dan telah mendahului kita sowan wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya amal kesayanganipun dilipat gandakan oleh Allah dan beliau semuanya ditempatkan di tempat yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bismillahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mohon kepada segenap jamaah matawali, mugi-mugi kabeh diberkahi oleh Allah, dilindungi oleh Allah, disehatkan, dikuatkan, dan semua dzurriyyah keluarganya diselamatkan dari segala macam balak dan bencana, dan rumah tangganya diberikan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para jamaah rahimakumullah, syukur kehadirat Allah yang mana sampai detik ini kita kula panjenengan sedaya masih diberi kesempatan untuk ngangsu kawruh, ngangsu ilmu. Muga-muga apa yang telah kita terima ini berupa kesempatan juga menjadi sinyal, menjadi korinah, menjadi tanda bahwa sebenarnya kita juga diberi kesempatan oleh Allah untuk menggapai surganya. Amin. Lan muga-muga niki dados tunggalipun sinyal kula panjenengan sedaya pinaringan husnul khotimah tembe pungkasipun. Amin. Monggo kita lanjutaken pengajian yang telah kita lakukan di beberapa waktu yang lalu sampai pada etika mutalim. Waalaikumsalam. Monggo dereng dangu pakai mukadimah. Poin kelima, etika mutalim dalam mencari ilmu atau dalam belajar, dalam ngaji, yakni wal khamisu ayo ayubakira yento isu-isuan atau disi-disian sapa mutalim lisimail ilmi maring midhangetaken ilmu. Lasiamal hadisi, apa maneh ilmu hadis. Niki menjadi standar umum, sederhana, pakem
Jadi apa wae ora mau ngaji. Babagan apa kemawon niku awak dhewe nek gak dhisik niki keri. Leres nggih? Angger gak dhisik keri. Sapa kemawon? Hah? Pladu gak dhisik ya. Umume wong keri iki umume lho nggih, gak umum. Kedopo koncone sing apik. Bacaan keri tapi diteri. Nah, ini kan mergo konco jenengan duwe kanca sing apik. Apik mlakno perlune akhirnya terus enek aturan awak dhewe kudu golek kanca sing apik, salah siji hikmahe teng mriku niku. Umpama enek bolonge awak dhewe, iku kancane apik niki gelem nutupi. Umpama ana badhek basine awak dhewe niku nek kanca sing apik, niku betah ngadai. Betah. Itu di keterangan yang lain masalah golek kanca. Menawa ta mriki mengke nggih wonten di akhir sesi. Ngaji nggih ngoten. Di nek iso, nek gak ono darurat, budal dhisik dhewe dengan tujuan ben ngerti apa sih urutan rangkaian dari materi yang telah disampaikan mulai awal sampai akhir. Niku standar. Ora ngaji ngeten iki jenengan ya ampun paham. Wala yumil lan aja nganggurake sapa mutalim al istighola ing ketungkul atau menyibukkan diri bihi kelawan hadis wa bi ulumi lan kelawan ngilmune hadis wa nadro lan ningali fi isnadi ing dalem sanad-sanate hadis wa ahkamihi lan pira-pira hukume hadis wa fawaidi lan pira-pira faedah hadis wa lughatihi lan tata bahasan ilmu hadis wa tawarikhihi lan tarikh hadis wa ya'tani lan nemen-nemen sapa mutalim awalan ing dalam kawitane seyugyanya pertama kali belajar bisahihil Bukhari wa Muslim kelawan kitab hadis sahih Imam Bukhari lan Imam Muslim. Iku standar. Tapi untuk mengcek saiki. Jadi hendaknya murid wayah sinau niku budal dhisik. Niki ra cah cilik anu nuturian ngoten le budal sokeri lho ya. Cah cilik-cilik. So uli nek nuturi ngoten aja apa? Ngeblong. Budal dhisik aja sampe ngeblong. Ben apa ben iso ngrungokno runtutan rangkaian apa yang disampaikan oleh mualim atau guru. Apalagi jika pelajaran itu adalah pelajaran hadis. Kenapa? Karena segala amal yang kita lakukan awak dhewe roh Quran iku dalane saka hadis. Amaliyah kula panjenengan kabeh dilakoni niki lho, berawal dari dawuh Rasulillah. Krana sing jabarno Quran iku Rasulillah. Nah, dawuh Rasulillah, ketetapan Rasulillah itu loh yang kemudian disebut dengan istilah hadis. Oleh karenanya, nek pas teko babakan ilmu hadis so sampai keri. Soalnya nerawasi mbayani koyo dhewe iki kok. Nemu tulisan-tulisan hadis. Unine mung ya ngono tok, kulo bid'atin dulalah. Lalah didelok ning terjemahane gedrike ya unine mung ya sekabehane perkara sing anyar bid'ah, sekabehane bid'ah sesat. Angger sesat neraka. Sing guru dhewe niki ben angger wong sesat nggih neraka, kapitunan maksude. Tetapi ngarepe kleru niku. Akhirnya sak mengguri ketut. Entuke mau ikut tok. Kathek budale keri teko nggon ijek ngantuk sisan. Misale, oh iku tinggu siaran nang ndi-ndi. Angger pothok kancane bid'ah pothok kan. Nah. Ini dampak menawa krana waktu belajar keri bisa jadi kan ngoten. Yang paling fatal malih ndek iki sebelum dihafalkan, oh gak gelem mentaskhehkan kepada syekhnya. Saya kemudian ndek iki nggih. Segala sesuatu yang mau dihafalkan aja sampai dihafal dhisik sadurunge ditaskehno ning nggone muta'alimnya, gurune ulama iki atau setidaknya orang-orang yang mempunyai
berkompeten, orang-orang yang ahli di bidangnya. Iki sampean kula sampekno, jenengan maca ning internet bagus untuk mendapatkan informasi bahwa sakit ngeluh, loro ngeluh obatnya bodrek, mengandung iklan iki. Neng kono diwaca 1 kali 3. Esuk siji, awan siji, sore siji. Dadak mbok simpolo dhewe, mbok tafsiro dhewe lho. Diombe siji mari. Ndane nek langsung sakal ngombe. Nek cara logika kan masuk to nggih. Lho, diombe siji ya. Ketika hal ini tidak dengan tasihkan pada ahlinya, iso mari sak apa-apane kuwi. Mari utange mari. Lesenge mari. Mergo kabare nek nggone BRI yang wis game gak yo entuk. Hangus rene, angus-angusan to nggih. Fatal dadine. Kalau tidak diperkenankan ketika kita mendapatkan satu informasi nek cara ini tidak cukup untuk mendapatkan satu ilmu, kita hanya mengandalkan sebuah kitab. Dua buah kitab atau sebuah ya mung kitab kok nggak ada pemandunya, bahkan kita tidak mentaskhihkannya, terutama kepada guru-guru kita, setidaknya orang-orang yang mempunyai kemampuan standar dengan guru-guru kita, orang-orang yang kompeten. Kemudian ditindaklanjut yang mriki nek wis ngono bacute budal dhisik aja sampai keri. Kenapa demikian? Karena nek sampai budal keri dikhawatirkan masalah ganjaran yang ngerti macam ilmu untuk ganjaran yang dewi ini kok iki serontok diduurno. Iki wis urusan batin apa batine ati karo nalar. Nek awak dhewe sampai telat keterangane ini bahaya. Makanya nek iso budal sing gasi bisik di sampai keri, terlebih ketika apa yang dibahas yang akan sedang berlangsung pembahasan meliputi babakan ilmu hadis. Oleh karenanya berikutnya jangan sampai telat atau mengabaikan walah yumil istighol bi wa bi ulumi ketunggu apa itu keri babakan pembahasan hadis atau ulumul hadis, karena ini menjadi lebih penting. Di sebenarnya saurunge nyekel hadis awake kudu belajar ulumul hadis. Kudu roh sanad, kudu roh matan. Matan etikanya seperti itu. Untuk untuk pengetahuan umum sekedar untuk perbuatan-perbuatan ma'ruf tidak apa-apa untuk untuk diri sendiri, tapi ketika sudah melangkah ke ranah fatwa, itu ketat urusannya. Karena mau sekedar dengan belajar dhewe tinggo dhewe, tapi nggak tetap kudu taskehno. Ngoten lho, medeni jagane nek enten tahrif dek wingi niku. Penyelewengan makna. Apa dek wingi niku? Habatu sauda dadi khayatu sauda, buka pengobatan ula-ula digoleki tinggo tombo. Mergo rumangsa pinter gak butuh guru. Nemok kitab kuno, ngoten lho, kitab kuno biasanya kan ngampuh to nggih. Wah, akhirnya buka perdukunan pengobatan hayatu sauda, padahal tulisan redaksi asalnya adalah habatu sauda. Loh ini loh kemudian menjadi lebih penting, kenapa kita harus mentaskhih ilmu yang kita punya, apalagi ilmu-ilmu hikmah, bangsa hizib, bangsa ajian sing aneh-aneh ngoten niku. Moro-moro buka ning internet jenengan gele apa lho enek nang internet, bangsa ilmu-ilmu ngoten niku. Semoro-moro jenengan lakoni. Oke, itu referensi dari guru yang mengijazahkan atau setidaknya orang-orang golek wong sing kompeten, langsung mbok lakoni. Aduh, mikir Pak mboke. Ilmu kanuragan ngono misale. Delok ning ndi? Internet lho, pirang-pirang ndang jenengan buka ilmu opo ora enek ilmu sing aneh-aneh ngoten niku. Dengan hanya modal seperti itu terus dilakoni, ini bahaya. Padha karo ilmu kedokteran. Iki kula contohno. Mas Aris, krono duwe HP anyar, buka internet. Cara operasi bedah jantung. Lengkap, bahkan ada tutorial videonya. Carane golek pisau sing dibedai sing didadak moro-moro tanpa
ada kompetensi khusus tanpa ditaskheh langsung buka praktek ulin. Kenapa lu ambekanku sesek mas berkelolotan rokok misalnya tak pedelin fatal nggih. Karena apa? Kita tidak menguasai ilmunya, ilmu bedah jantung. Loh, hadis pun sama. Sebelum kita bicara hadis, harus menguasai ulumul hadis. Sebelum kita bicara Quran, harus menguasai ulumul Quran. Mulai a, i, u, babi, bu, tati, tu, dan seterusnya. Sehingga kita bisa mengucapkan Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin sampai teko amin tinggo salat. Parake ngoten. Bismillah kedal. Ora poso ora apa-apa sementing bayar widya. Allahu Akbar. Kalau nggih pas malam Rebo ngeten iki ngaji nyabrang mulon dikabari. Ki wong kulonan kono. Wes lah nek napa memang profesinya nyedot pasir ya ditutupno lah nyedot pasir ora usah fatwa babakan ruhnya poso biar ulama-ulama yang mempunyai ilmu yang berfatwa. Oh, ora usah poso ora apa-apa malah apik memperkaya Islam mensejahterakan umat muslim bayar astagfirullahaladzim. Lho padahal maca bismillah nih kalau kedal lo nyabrang kulon nggih pas malam Rebo ngene niku Mas Dana mu karo zaman semono. Diceritani jamaah mriko anu tangklet. Lah sing ngomong sapa? Nembe kula bukakno kitab ngene iki lho, sing tak tampa wejangan kuwan ngoten. Jadi proses sampai diperbolehkan membayar fidyah itu ada proses, orang moro-moro langsung bayar fidyah. Ono alasan-alasan syariahnya. Ada rukhsahnya, ada keringanan yang sehingga diperbolehkan membayar fidyah benar-benar tidak mampu. Dan ini apa dampaknya? Ya gini kok, tidak menguasai, tidak punya modal ilmunya. Moro-moro berfatwa. Untuk bicara Quran kita harus punya ulumul Quran. Mulai dari tata bahasanya, moto a i u babi bu sampai kalau cerita ndek winget niku lho. Ono tajwide, ono makhrijul huruf wis dereng kowe lak iso ngomingkeme cangkem tok. Pengen ngerti maknane cek dawa neh. Kudu ngapalo fa'ala yafulu fa'lan wa mafa'lan wa huwa fa'ilun wa dzaka maf'ulun ufulataful maf'ulun mif'alun niku renone reno-reno. Bab 1 ana model 8 ejaane. Kurang kene pono lek kelas 3 ibtidak. Nggo munggah sithik huwa huma hum ya huma hunna dan seterusnya saya anta antum anti anak nu tak ngoten niku kudu hafal ngetepal urut-urutane isine kanggone wis cukup dereng mulai ngerti jenis-jenise isim sing ketok kalimat sing gak ketok. Nah cara wong Jawa nek aku kula jenengan ingsun dan seterusnya teko sono dereng wong kowe enek muhkam mutasabih. Enek ayat sing muhkam, enek sing mutasabih muhkam, ayat sing jelas sesuai tulisane ngono, unine ya ngono, karepe ya ngono. Enek sing tulisane ngono, karepe gak ngono. Mutasabih. Bahasanya ada ayat yang sesuai dengan isi yang tersurat. Suratane ngono ki maknane ya ngono, ada yang suratane ngono, maknane tidak tersurat tapi tersirat. Kayak yang gue rasa. Loh ini kok enten kitabnya sing mempelajari itu. Pokoknya ya entek beras berang-berang ton lah. Lah kok cukup diringkas singkat hanya mendapatkan satu informasi model 1.300.000 untuk HP anyar. Oke Google. Allahu Akbar. Nah, hadis pun sama. Sebelum kita bicara hadis, seyukyanya bicara tentang ulumul hadis, ilmu-ilmu yang mendasari agar kita bisa membaca, mulai dari membaca, memahami, dan mempraktekkan, kemudian menyimpulkan sampai memfatwakan sebuah hadis.
Kita delok ngoten, ya kita tidak ada pada level itu. Jadi apa yang ngomong daki-daki babakan produk beat, gak duwe levelnya awak dhewe. Kita hanya pada tingkatan level pengguna motor beat. Untuk bicara tentang produk hukum kita tidak punya alatnya. Kita hanya menjadi pemanfaat, penikmat dari produk hukum. Apa? Pikir ya berarti produk hukum. Kita tinggal wis dipenakno. Soal adanya perbedaan pendapat itu bukan urusan kita. Kita tinggal ngikut, itu sudah diselesaikan oleh para ulama mazhab yang sudah sesuai dengan bidangnya masing-masing. Awak dhewe tinggal mengikuti apa yang sudah dihasilkan. Rumusan undang-undang di negara kita, ini kita tinggal melaksanakan dan mengikuti. Sing bagian ini ya kono to para bapak-bapak di pimpinan pusat Dewan Perwakilan. Ini kok sebagian ngurusin bahas undang-undang yang punya ilmunya dan punya kewenangan. Nate mireng jenengan nggih. Hukum potong tangan. Nyolong pisan, potong tangan. Nyolong kedua potong sikil kiwa, nyolong tiga potong tangan kiwa, nyolong nejan ketok sikil tengen, siksa. Bagaimana yang jenengan pahami itu? Apakah salah Qurannya? Tidak, yunine nggih pancen ngoten. Tapi apakah kemudian kula panjenengan maca Quran langsung oleh praktek? Ini loh yang kemudian disalahpahami banyak orang. Jadi orang diputuskan sampai dipotong tangannya ini melalui proses persidangan. Yang menentukan siapa? Hakim. Ono hakime. Betul lho. Lah wong-wong kan ora karepe. Wah nek maling ora terus tangannya ketok no. Yo kowe genten diketok. Karena apa? Kowe gak duwe kewenangan untuk melakukan pelaksanaan putusan hukum. Paham gak niki nggih? Rumangsane iki, Dok. Ya Allah. Jadi ada proses hukum yang ditempuh sampai seseorang diputuskan menjadi tersangka dan mendapatkan hukuman. Terdakwa dan sampai mendapatkan ono prosesnya. Artinya kula panjenengan tidak punya kewenangan sebagai eksekutor dari sebuah hukum Al-Quran. Telu. Orang karepe kan wah lah. Wong biasa tapi ya dadi hakim, langsung dadi eksekutore kan ngoten. Medeni wong. Ngentekno wong iki. Mboten ngoten. Ada pelaksana yang mempunyai kewenangan dalam proses sebuah hukum. Nah kita ini niki karek nompo enake nompo matenge gak nuntut. Kenapa? Karena kita tidak punya ulumuhu, tidak punya dasar-dasar keilmuan untuk mengatasi, memahami hal itu. Paham nih? Artinya kita harus sadar posisi. Pun karek disugoi, pun karek milih ta awak dhewe niku 4 madhab. Pakai pakem berikutnya kita tidak diperkenankan menyelisih madhab yang masyhur kan ngoten tok. Nah, nek pindah ke negara yang lain karena satu dan lain hal madhabnya berbeda, kita diperkenan harus mengikuti madhab yang berlaku di tempat itu. Yang tetap dalam koridor 4 madhab itu sudah menjadi rumusan internasional sandunya ulama internasional. Bantah ya tiwa salah awak dhewe. Tidak boleh mengabaikan belajar hadis, ulumul hadis. Ini nek cara sing menempuh pada proses kemudian meneliti sanad-sanadnya. Ketika meneliti sanad-sanadnya ini kula awak dhewe iki wis boten teko nggon. Di urutan-urutan hadis iki asale kondi, konggone sapa, mbiyen nek ngulang sapa, terus sampai benar-benar ini adalah benar sebuah hadis yang benar diterima dari Rasulullah. Lho niku enten urut-urutane. Bisa jadi satu hadis yang hanya beberapa kalimat
2-3 kalimat, itu sanadnya tidak cukup 1 lembar. Nah, sementara ini yang kita terima ini kan mateng itu. Nopo hadis kan langsung. Ola Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kan langsung ngoten. Guri dhewe lagi napa? Rawahu Bukhari, Muslim, Hurairah Tirmidzi. Wong nampa matenge wae jek kloloten. Kita sudah dienakkan. Adanya perbedaan, iya, itu sudah diselesaikan oleh para ulama-ulama madzhab dulu. Betul dong. Tinggal berikutnya kita mengikuti yang masyhur. Ngoten tok pun selesai. Nek kok masih dalam proses tahapan belajar, jangan dilewatkan proses ini, neliti sanate. Jangan diabaikan sanatnya. Kemudian hukum sahihnya, sahih, dhaif, maudhu. Jadi renone niku mboten namung sahih karo dhaif tok. Sembarang-barang hadis dhaif. Ada sahih, ada dhaif, ada maudhu, ada hasan. Mangger gak sahih dhaif ora kena us. Gitu sering krungu to. Dhaif ngoten nggih. Gak kuat, gotong piro gak kuat. Aduh, Kang. Tidak semua hadis dhaif itu ditolak, ngoten. Sampai di sini kita sadar posisi kita nih. Di redaksinya, matan, konten, isi, sampai dilewatno. Jadi sing diarani matan hadis itu kondi sekondi. Terus yang diarani sanad iku ndi, kemudian sing diarani rawi iku ndi. Mungkin saya kenal kan Pak Topek tok, Mbah Rawi. Ya, rawi. Wes bar ngoten wis temok kabeh matan hadis rawi sanad. Terus kemudian sejarah kemunculannya asbabul wurudnya. Kok sampai ke hadis diucapno Rasulillah, ini pasti ada yang melatar belakangi. Nah, cara Quran ada asbabun nuzul, hadis pasti ada asbabul wurudnya. Jadi Rasulullah menetapkan sebuah hukum ora moro-moro jugu-jugu mboten, pasti ada asbabul wurudnya. Nah, ini harus dipelajari. Teko kene iki lho awak dibayangno. Niki wis wektune wis ra nutut. Kapan leh dangir, kapan leh usik, kapan leh nyetrum, apa nenek peladus ki pati jelas jane. Allahu Akbar. Wa nadru fi isnadihi wa ahkamihi wa fawaidillah, faedah-faedahnya hadis. Terus hadis ini disampaikan Rasulullah mengandung faedah apa? Kok sampai hadis ini metu? Walugoti dari sisi bahasanya dipelajari, buat tawarihihi keluar tahun berapa, terus siapa saja yang meriwayatkan, ada tarikh, ada sajarah, ada sejarahnya. Bos nek ngoten usahakno golek pertama kali wayak tani awalan bisahihil Bukhari wa Muslimin, tetapkanlah penanano belajar dari hadis Imam Bukhari dan Imam Muslim, baru kemudian kitab-kitab induk yang muktamad, kitab-kitab induk yang telah ditetapkan sebagai penyangga standar sekelas dengan Bukhari Muslim. Kitab nopo kemawon kathah roy lagi Bukhari Muslim, nyalah-nyalah no Imam Syafi'i, wos Imam Bukhari, Imam Muslim ini adalah santrinya Imam Syafi'i. Imam Bukhari terus dikoreksi malah Imam Muslim. Dari mana sumber al-umnya Imam Syafi'i? Ini loh kemudian pentingnya kita belajar tarikh, belajar sejarah. Di kitab Al-Muwatta ngene Imam Malik, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibnu Majah, kemudian Jami'us Shahih karya Imam Tirmidzi.
Dadi ora mung rawuh Bukhari Muslim ora mung ngoten tok. Kuwi awak dhewe iki sego pecel sing wis bungkusan pincukan. Lah nyapa kok roe mok pincukan loro kuwi tok. Apik dhewe pincukan akeh mumet. Wektune ora nutut. Mong iki dibahas sampeyan seperti ini niki kan ya dianggep awak dhewe kula jenengan iki kan menawa kan ya belajar serius dalam bab ini ning pondok, ning pesantren atau dalam halakoh-halakoh yang serius kan. Awak dhewe kan ya serius ngamiti kan ngoten to nggih. Kamu atau Imam Malik wa Sunani Abi Dawud wa Nasai wa Ibnu Majah wa Jami' Tirmidzi. Walayam bagi ayak tasiro walayam bagi lan ora prayoga rape apa ayak tasiro yen ngring kesapa mutalim alama ing perkara wa kang utawi mak iku aku luwih sithik min dalika tinimbang sakeh mengkono-mengkono sakeh Bukhari ila akhiri. Santri kok ora kenal Bukhari Muslim, ora kenal Sunan Tirmidzi, ora kenal Muwatta Imam Malik, ora apik. Lho iki lagi standar ben pantes dadi santri. Ora ngomong fatwa lho niki. Aja sampai kita dalam hal ini khusnudon ini dianggap santri Mbah Hasim. Gak kenal Sahih Bukhari, gak kenal Sahih Muslim, gak kenal napa niki wau Muwatta Imam Malik. Gak kenal Sunan Abu Dawud, Sunan Nasai, gak kenal Sunan Ibnu Majah. Istilah disebut dengan istilah kutubus sittah. 9 kitab Hindu. Lho niki lho jenengan bukane nggone Android ngeten pisan Mas. Misal ning Play Store, kutubus sittah ora temu. Ya minimal kenal lah. Ora rupane samae. Oh ngatoki samae ngene iki ngoten. Sunan Nasai samae ngene iki. Buka ngono ora. Kutubus sittah. Kutubus tis'ah malah 9 kitab Hindu. Ora timo 6 tapi 9. Untuk pengalaman sithik lah roh samae paling kan ngoten. Sapa ngerti kok anak turune awak dhewe niki diganjar kali Allah pikantuk anugerah saged mangertos mempelajari bahkan menjadi ahli iso paham kitab Kutubus Tis'ah. Allahumma wa nikmalan niku sak bagus-baguse apa al-mu'inu kitab kang nulungi lil faqih maring ahli fikih kitab Sunanil Kubra utawi kitab Sunan Al-Kubra li Abi Bakar Al-Baihaqi kaya Imam Abu Bakar Al-Baihaqi. Dan lagi sebaik-baiknya kitab yang bisa menolong bagi ahli fikih. Ahli fikih berarti orang yang punya spesifikasi, seorang dokter spesialis khusus di dalam bidang fikih, mempunyai otoritas bicara dalam hal hukum fikih. Dan ini yang menjadi penopangnya akan menolong al-faqih ini, yakni kitab Sunan Al-Kubra li Abi Bakar Al-Baihaqi. Banyak di situ karangan-karangan beliau sebagai penopang, penyangga, hujah-hujah para ahli fikih. Final hadisah kenapa kok hadis kudu didahulukan? Final hadisah mongko teman sunnah hadis iku ahadu jana khayil ilmi merupakan salah satu sumbernya ilmu bisyariati kelawan syariat. Kenapa kok kudu hadis nggih? Sumber hukum niku kalih Quran kalih hadis. Quran iki sing nampa langsung Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, nerangno ning gone sahabat Rasulullah niki kemudian lahirlah sebuah hadis. Jadi kita ngomongnya aja langsung Quran sih. Kok hadis sendiri sangkane. Karena Rasulullah ngulang ning gone sahabat niku napa? Jabarno Quran. Lah ulangane Rasulullah ning gone sahabat niku lho jenenge hadis. Kemudian hadis itu menjadi salah satu sumber dari hukum syariat. Malah menjadi satu napa keharusan bagi kita untuk napa mendahulukan belajar ilmu hadis. Wal mubin kang nerangake likasirin maring para kang akeh minal janahi saking
Makna asale niki suwi ibarat suwiwi niku Quran karo hadis niku koyo dene suwiwi loro. Diumpamane kaya ngoten. Wa wa utawi janakhil akhir iku Al-Qur'anu Quran. Adapun sumber yang utama yang menjelaskan dari semua perkara hukum yakni adalah Al-Qur'an. Dua-duanya ya padha-padha pentinge. Mong cara hierarki urutane kula pancen ketemune kan hadis dhisik. Dawe Rasulullah ngulang ning gone sahabat ngulang ning gone ulama dan seterusnya. Ning hakikiyahnya sebenarnya kabeh walaupun itu apa yang diucapkan Rasul, hakikate Rasulullah gak ngulang liya kejaba rupa Al-Qur'an. Mong karena kita ini tidak mampu mencerna bahasa Quran, bukan bahasa Arab loh nih. Tidak mampu mencerna bahasa Quran secara langsung, kemudian Rasulullah mengejawantahkan bahasa Quran ini menggunakan bahasanya. Bahasanya wong Arab waktu itu. Ngoten asal usule. Jadi bukan bahasa Arab, Quran ya bahasa wahyu. Mau kita tidak mampu. Malah kenapa kemudian ada tawasulnya malaikat Jibril? Ini untuk menyampaikan kalam-kalam ketuhanan dengan menggunakan bahasa makhluk. Rasulullah nggone menyampaikan kalam-kalam ketuhanan menggunakan bahasa manusia. Lara-lare kados mekaten. Kala dawuh sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, man utai sapane wong iku nandoro ningali sapa man fil hadis ing dalam hadis. Apal maksudnya? Qawiyat mongko kuat apa hujjatuhu hujjaiman. Barang siapa yang hafal, paham hadis, maka secara otomatis di situ dia akan kuat hujahnya. Kenapa? Karena semua perilaku kehidupan kita dalam beragama niki sumbernya adalah hadis. Maham Quran niku nggih sumbere hadis. Tafsir Quran niku sebenarnya adalah hadis. Malah kemudian dikatakan hadis itu hakikatnya ya Quran dalam bentuk bahasa manungsa lumrah awake dhewe ngeten iki. Karena kita tidak mampu menerima bahasa wahyu, dijawantahkanlah menggunakan bahasanya Rasulullah, bahasa kemanusiaan. Tujuannya apa? Awak dhewe ben paham pesan-pesan ketuhanan, pesan-pesannya Allah Subhanahu wa taala yang terangkum dalam ajaran agama Islam. Jadi hakikatnya hadis itu nggih Quran. Karena Rasulullah gak ngulang liya kejaba ngulang Quran. Mong disesuaikan dengan kadar kemampuan kita sebagai manusia biasa ngeten iki. Itulah hebatnya Rasulullah. Kok diteru kali para wali-wali songo, para pendakwah di tanah Nusantara niki. Kita tidak mampu langsung menerima kalam-kalam keislaman. Diterjemahkanlah dengan bahasa lokal yang mudah dan bisa diterima oleh masyarakat Nusantara. Saking sangke hebatnya gak kroso perilaku-perilaku ketuhanan, perilaku-perilaku keagamaan yang kita lakukan. Saya wis kadung masyhur memasyarakat dan membumi ini kita tidak sadar kalau itu sebenarnya adalah ajaran-ajaran Islam, ajaran-ajaran Quran. Bosone nggih sederhana, bolak-balik ning tak sampai mung weweh. Lha kok jenengan muni weweh niku lho, mulai KPK sampai Anas Gulei. Hei orang-orang yang beriman, weweo, mereneng kalimat sing muni ngoten. Mong inti dari apa yang dilakukan masyarakat Nusantara ini, inti sarinya diambil dari sana. Dikenal dengan ajaran sedekah, zakat, infak. Mong diringkes para pendakwah itu sadar. Ya kok dene Rasulullah. Nek diomongno bahasa wahyu secara langsung ning gone menungso umum mboten ngatasi. Rasulullah sendiri kan pernah memeto nggih, menerima wahyu sampai basa guyune disuwuk-suwukna karo Siti Khadijah waktu itu. Ning gone pendeta Bukhaira. Kaget ketika menerima bahasa wahyu dari malaikat Jibril. Lho Rasulullah ndredeg gemeter kok. Apa ana kelas kula panjenengan? Karena datangnya wahyu lu wah luar biasa. Ya, Rasulullah paham itu digunakanlah bahasa-bahasa manusia lumrah.
melalui lesan manisnya Rasulullah, sehingga bahasa wahyu, bahasa ketuhanan bisa diterima oleh manusia umum. Terus ning tanah Jawa, ning Nusantara, para pendakwah-pendakwah itu penerus Rasulullah ngerti. Wong kene diomongi bahasane Rasulullah ya ora nyambung. Mong inti dari apa yang dipesankan Rasulullah, apa yang dipesankan Allah di dalam Al-Quran, apa yang dipesankan Rasulullah dalam hadis, itu dirangkum, diringkes, dijawantahkan dalam amaliyah keseharian masyarakat Nusantara. Nanti le dulan ora dulan melompro loh, dulan ngene dulur ngene iki lho napa istilahnya? Dulan to nggih. Dulani duluri. Ini basa dolan ning Quran ya ora ketemu. Ketemune silaturahim. Yo niku ajaran agama yang sudah dikemas, diperspek madune awake nrimo mateng. Tinggal menerima madu peradaban yang berlaku secara menyeluruh di masyarakat Nusantara. Hebat. Jadi nggak pernah ngomong no, iki hadis mboten. Wong inti dari pesan-pesan Rasulullah dalam sebuah hadis itu diterjemahkan dalam perilaku kehidupan, perilaku bermasyarakat, perilaku sosial. Sehingga masyarakat Nusantara menjadi tidak asing dengan peradaban Islam. Dan ulama ora celuk ulama, celuk kiai. Yo kiai yo harus ikhlas, kemudian distandarkan, disejarkan dengan kebu Kiai Slamet. Kiai yo terus ikhlas. Wong enek sing ngarani macan iku ning ngarani yo kiyaine. Nggih mboten napa-napa. Sampai kita terbiasa ono anggah ungguh subosito. Lho niku lho basa Quran. Ketemune awak dhewe kan wis ngaji adabul mutalim itu nggih. Nggih wingi ngoten niku lho. Sing tuwa kudu ngajari sayang sing nom. Sing nom kudu hormat sing tuwa. Lho niku lho Quran. Ajaran Islam. Sapa wonge sing gak mulyakno, gak sayang ning gone wong nom. Nah ngoten, sing nom ora hormat ning dudu umat Rasul lan ngoten dawuh. Wong Jawa melatin ana anggah ungguh. Ben gak adigang, adigong, adiguna. Wong nom tetep hormat ning tuwa. Sing wong tuwa ya ora gumedhe, aku tuwa kok. Ini adigang, adigong, adiguna. Niki salah satu orang yang diancam nerakakno. Wong tuwa kok gak welas nggone wong nom, semono uga wong nom kok gak hormat ning gone wong tuwa iki ora nerakakno. Lah ben imbang. Wong Jawa enek istilah anggah ungguh. Ora enek to basa anggah ungguh dari lendi. Kini berlaku di dalam masyarakat kita, membumi masyarakat, sehingga wong Jawa khusus, wong Nusantara, wong Jawa khususnya ini menjadi satu peradaban, menjadi satu kebiasaan, menjadi satu perilaku dalam masyarakat. Kok enek wong gak ngono kuwi? Diarani napa? Wong ora duwe duga. Masabe duga itu swarga. Wong kok ngono adoh saka swarga. Wong Jawa diringkes, ora duwe duga. Ora duwe hak adoh saka swarga. Wong Jawa ngarani ora duwe tak angen-angen. Loh ini ajaran Islam. Kula jenengan sudah dibiasakan oleh mbah-mbah awak dewi. Dong Jawa kayak ngoten to nggih. Pek penake pedhot-pedhot kan ngoten. Ning penting kan intine. Cara diduga aduh sangka swarga. Mergo napa? Ora hormat wong tuwa, sing tuwa ora sayang sing nom. Kuwi jenenge ngarane wong Jawa napa? Ora duwe duga. Ora duwe hak mlebu swarga, aduh sangka swarga duga. Masya Allah.
Cara men istilah mbah-mbah jenengan yo pantes jane yo ulama tenan. Ulama sing ngamalo ngilmune yo ora tau sombong gemake, ora tau jubah, ora tau keturunan kadal kadange yo macul klambi malah disampirno kok. Jadi luweh eman klambine kena srengenge timbang kulit. Sakit ketampi gini gini. Inilah hebatnya para pendahulu-pendahulu kita. Malah no kalau yakin, jenengan angger pingin ini, kalau yakin deh, ben yo wis enek ngene gini. Ya wis mbah-mbah jenengan. Soalnya biasa nih, tempat yang asik digunakan, mesti ku tipete mbiyen yo ngono iku. Berarti nipet. Kok gene tipete abut biasanya. Ada satu daerah, niku apa pengkaderan. Ndelalah niku yo. Mas Aris mesti roh iki. Nah, enek sing setahun niku iso ping 3. Niki sempat diteliti oleh beberapa teman kemarin. Kok sampai 1 tahun pengkaderan 3 kali ini tidak main-main. Berarti dahulu wis ana sing tau nirakati. Bisa jadi disitulah kandannya para kader. Enek sing ngomong ngono jadi. Nek kula ya wis lah aku sampean sing nilai. Nek kula husnudzon dengan jenengan. Iso angger bengi niku menawa mbiyen ya jenengan pun ketetesan donga, madu-madu dongane. Berarti mbiyen donga, ya Allah jadikanlah anak turun kami turunan-turunan yang soleh, istiqomah dengan ilmu. Menawa mbah-mbah jenengan ya menawa tahun donga ngono. Lah terus jenengan tutukno. Muga-muga turun kita dadekno tiyang ingkang ahli ilmu, ahli berjuang, istiqomah, husnul khotimah. Soalnya nek mboten enten tipe ngoten niku rontok abot. Abot pokoknya abot. Pangsul balik. Hadis barang siapa yang kuat apalan hadisnya maka akan kuat argumentasi atau hujahnya di dalam beramal agama. Dawuhipun Imam Syafi'i kados mekaten. Sampai kalau jelenter dawa asal usulnya kayak mereka. Karena pada dasarnya apa yang kita lakukan semuanya adalah sumbernya dari hadis Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Awak gak kenal hadis tapi kok perilakunya kok mirip dengan apa yang dipesankan hadis. Oh, iki perkara lain. Iki saking pintere wong sing nggawa hadis ning bumi nusan. Tan niku ana asal usul kayak berikut niku. Lah berikutnya ya awak dhewe ya muga-muga ketularan pintere para pendahulu kita niku wau dalam membawa, menyampaikan, memaparkan pesan-pesan hadis Rasulullah Muhammad SAW sehingga bisa dilaksanakan, bisa terlaksana oleh generasi berikutnya tanpa mereka harus tahu bahwa itu adalah sebuah hadis. Pulau ngerti nek hadis gak nglakoni, kaya luwung ora roh hadis ndak, ora roh hadis tapi perilakunya ngeril karo apa umine karepe hadis. Para jamaah rahimakumullah panenggang saged kula aturaken mila awal ngantos akhir menawi wonten kelatuipun anggen kula matur niki mutlak murni keranten budunipun badrun kirangipun seserapan ilmu menawi wonten kesaenanipun niki mutlak murni ridho hidayah barokah saking Allah Subhanahu wa taala wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan.